খুলিতেছি। এই গৃহ ঈশ্বরেরই আরাধনা গৃহ বলে সকলেরই নিকট পরিচিত হইবে। ঈশ্বর আমাদের সঙ্গে থাকুক। দণ্ডায়মান হইল, হে ইয়েরুশালেম। এখন পিতা কাটি। Ini oke, siapa kek bakal lagi? Nih kek rana bagai sini kau buka sini live di kon. Belum kai rugi kemarin jadi nih. Hambai mana suri mana lang mana bawa sebagai Kristus ni membuat suri sama. Amin. Grup nanggo, tamo A B grup C grup apa ni O grup ni bising bos sungguh sungguh ni, tapi kam halap nai kam senam nai, bawa mandir habai maya. যদি নন belai belai kena hambai tini kok temat thumnai no ojara kaham bo chini beskang ko phai chingna jora romani bagai kok kai belai kena khatungo belai kena khatong thogo kaitorno tuyui kaitorni samungo bisas khlaiui जों kaitorni samungo kaitorno lobui kaitorno surinani bagai जोंनो प्रत्येकता नुखुंरokni bisingtwino kaisa motha ngui tongo a mothani bisingtwino जों abo haikeno pal baksa kha baksa khlaiui जों suri laio tai lob laio thik abo haikeno jora tabu tini abo o jagao hamtorpha mothao gatal motha kami motha gatalo जों phaimaniya जों christian ksamno जों poilao christian ni jibono जों chini khasrang go जों tongmani tini khasrang mothao जों kok salaimani bisingtwi khlaiui tini o hamtorpha kami 8 battalion headquarter ganda gindi o para kotor mangui tongka headquarter bo kotor ma tongo abo haikeno o jora rokno na harui kaitor chini khau kok saka kaitor chungno jora rkha tini a kaitor rmani a jora kahamno जों mankha bishes khlaiui o kami ketal kotor kotor tongmani jagao kaitorni kok sanani kaitorni samung tangnani kaitorni bokhago seder lainani bagai kaitor bai mthangjaknani bagai kaitor bai khairokjaknani bagai o jora kahamno जों manmani bagai aboni bagai जों tini o jagao जों hamtorpha motha angui जों south soilengtani angui जों tini o jagao motha katalok जों yapari mankha motha katalok जों mankha aboni bagai जों belaikheno tongthogo जों belaikheno hambai maro chin bubagra no chini kaitor no bo जोंनो naikhlaiui o jora kahamri tormani bagai aboni bagai o jorao जों tini pandarok khlailai manbaikha pandarok paimani yagulo tabu जों mairok chalainai mair chalaimani yagulo hongkai जों janija nok ko janija thaio जों thanglaibainai asongo।